Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Halang kalau sudah sana. Halang mancing. Ini ajar mereka tadi. Gigi di bawah. Ngejik gigi dia. Lagi mabuk. Masuk angin itu tadi. Ayo jual 60.000. Lain buku. Wah. Belum kelihatan barang nggak? Iya kayaknya. Pogo.
Ya, lendet. Mantap. Kecil. Berisi. Iya. Ya. Waduh. Oh ya ya, ini aslinya. Aslinya. Waduh. Itu aslinya. Jadi. Aslinya. Mantap. Lembut. Coy, sama. Berapa? Kacau. Waduh. Trek pertama, tenggiri. Tanjung Aru mantap. Jalan terus. Nanti pokoknya merasakan sudah. Lihat pokoknya merasakan. Memang dahsyat sekali ya. Oh, kena badannya, di badan. Wah. Tuh satu. Tinggal satu. Datang lagi barang.
kecil aja. Kita taruh di sini. Gancung dulu. Tolong dulu gancung sampai gini. Bukan main. Ya. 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 Bukan main. Aduh. Pecah telur. Belum seminggu nih saya telepon pulang. Gas aja saya buat langsung bilang saya aja. Saya aja. Tambahin dia tambahin. Kiri. Nah, ayo. Aduh, akhirnya. Masih satu lagi. Ngebut. Langsung ke perahu. Nah itu makan tenang. Nah. Orang luar korting udah hampur tas. Hampur tas, orang ngisi powerbank. Ya aja tambur ber. Dia pintar masalahnya harus diajar. Masih kepanjangan. Hampir terbang pancing. Bekas dia kaki. Nah, putih. Lagi kita. Konan tali ya.
Aduh ya. Turun ya. Masuk ke masuk. Ini makanya. Dapat aja buka. Sudah. Hah, lolos. Waduh. Ketemu ya. Mengebut ya. Mengebut. Oh, kena kembang angin nih. Kemudi. Kemudian ya. Waduh. Kita lihat sudah. Dia ingat tali sudah.